Makinchikwan alabasun. Alabe la iglesia de Dios de todo corazón. A su nombre. Oh Jesús, estás aquí, Señor. Aleluya. Makillaykipim kallachkani, Dios Taytallay. Makillaykipim kallachkani, Dios Taytallay. Aleluya, Jesús. Munasqaykipi uywaykuway churillaykita. Manam waqayta munanichu kay mundupi. Manam waqayta munanichu kay mundupi. Kutimusqayki urapiña pusakullaway. Kutimusqayki urapiña pusakullaway. Sí, Señor. Ay, kay mundullapi waqayllaki muyullawachka. Kay mundullapi waqayllaki muyullawachka. Kutimusqayki urapiña pusakullaway. Kutimusqayki urapiña pusakullaway. Santo Dios, aleluya. Bendito eres tú, Señor. Aleluya, Jesús. Hermanos, alistémonos, preparémonos. Viendo estas señales. Imayna kay wañuykuna hamuchkan. Mi hermano, mi hermana, perseveremos en la buena batalla. Aleluya. Dios Santo eres, Señor. Aleluya, Jesús. Bendito eres tú, Padre. Santo eres tú, Señor. Papito lindo, ayúdanos, Señor. Tú estás aquí, Padre. Ministra cada corazón, Padre Santo, todas esas heridas. Sea, Padre Santo, cicatrizando, papá. Aleluya. Gracias, Taytay, gracias, Dios niñay. Gracias, Taytay, gracias, Dios niñay. Qamllam kasqanki abogado, hija. Qamllam kasqanki doctor, hija. Gracias, Taytay, gracias, Dios niñay. Gracias, Taytay, gracias, Dios niñay. Qamllam kasqanki abogado, hija. Qamllam kasqanki doctor, hija. Sí, Señor. Gracias, Taytay, gracias, Dios niñay. Gracias, Taytay, gracias, Dios niñay. Manacha nunca dejasaykichu. Manacha nunca dejasaykichu. Churikim kani, wawaykim kani. Churikim kani, wawaykim kani. Manacha nunca dejasaykichu. Manacha nunca dejasaykichu. Gloria sea al Señor, aleluya. Bendito eres tú, Señor. Manacha nunca dejasaykichu, Taytay. Maymanta murhuwaranki chayta yuyarispam, Señor, mana dejasaykichu. Prueba kunalla hamuwaptinpas, papay, alabasayki.